Tứn seng lông tó lau. Tăm điêu tô sư say mê sam. Tăm điêu tô sư say mê sam. Điêu tô sư kêng sam mê. Tăm điêu tô sư kêng sam mê. Điêu khay lô mă ma thung. Tăm điêu khay lô mă ma thung. Điêu păn ngăn lơng ma hư. Seng điêu păn ngăn lơng ma hư. Lông đảy chảy cô lông 300 tau. Lông đảy chảy cô lông 300 tau. Chảy cô ngau 900 chau. Chảy cô ngau 900 chau. Chảy cô lông chắng lau lam ma. Chảy cô lông chắng lau lam ma. Chảy cô sa chắng há lam binh. Chảy cô lông chắng há lam binh. Sao lại đi nhặt sư phụ, hôm nay đi cấp sắc cho con thơ. Say lông ti păn sư tổ. Say lông ti păn sư tổ. Bốc sư 3 cân bếng. Sek sư 8 cân ham. Sek sư 8 cân ham. 33 cân tộc. 33 cân tộc. Phắc kê păn ma hư hả sai. Phắc kê ti păn ma hả sai. Say lông păn mau hả soi. Say lông păn mau hả soi. Păn khẩn cô lông 300 tau. Păn khẩn cô lông 300 tau. Păn khẩn cô ngau 900 sai. Păn khẩn cô ngau 900 sai. Bác cả sâm dơng bốc pao châm. Bác cả sâm dơng bốc pao châm. Pao châm. Sâm dơng ba pao lau. Bác cả sâm dơng ba pao lau. Lô nam nhăng chín sa lai tu. Con nam nhăng soi hương lai tang. Soi tha mư thầy kê thiếp ti ti sang sư. Lê xin nơi nang xin. Nang a nang cô nang dăm pek ma. Nang a nang cô nang dăm. Soi tha mư bác cả mi châm. Soi tha mư bác cả mi châm. Soi hương mư bác quan mi lau. Soi hương mư bác quan mi lau. Lau này lau lan tham. Lau này lau lông tham. Châm này châm lan ăn. Châm này châm lan ăn. Ăn nô nông cha nhi ninh. Ăn nô nông cha nhi ninh. Đi theo ba hốc lên a pi. Đi theo ba hốc lên pi. Lan lên a khúc đảy đảy pi nè li. Lan lên a khúc đảy đảy pi nè li. Khẩu nằm dù tơ ti bô pê. Khẩu nằm dù tơ ti bô pê. Ngân sen dù tu lươn bô thi. Ngân sen dù tu lươn bô thi. Bạc sẽ kiên đảy mư thục thính văn a đảy. Bạc sẽ kiên a đảy mư thục thính văn đảy. Bạc sư kiên a đảy văn a thục thính. Bạc sư kiên đảy văn thục thính. Một văn a thiếp a nhi. Một văn thiếp nhi. Thì lặp song bốc lan nè na mi châm. Sụ thì lặp song bốc lan nè na mi châm. Lặp song hương lan tham mi lau. Lặp song hương song ba lan tham mi lau. Lau này lau lan ăn khay qua. Lau này lau lan ăn khay qua. Châm a này châm a cấp a sắc. Châm này châm cấp sắc. Cấp a sắc bên đan nè na ti cao. Cấp sắc bên lan nè na ti cao. Bằng bên lan tham ti quăng. Cấp bằng bên lan tham ti quăng. Lan nè na đảy cao căn tai vinh. Lan nè na đảy cao căn tai vinh. Lan tham đảy cao sưng tai ma. Lan tham đảy cao sưng tai ma. Bằng du lăng căn tha. Bằng du lăng căn tha. Du na căn ngơ. Du na căn ngơ. Lau nè lau căm chai. Lau này lau căm chai. Châm này châm căm vi. Châm này châm căm vi. Lan nè na căm đảy tham thiếp tham văn a vi. Lan nè na căm đảy tham thiếp tham văn a vi. Căm đảy 21 văn chai. Căm đảy 21 văn chai. Kiên a thui khẩu điêu piêu năm a tô. Kiên a thui khẩu điêu piêu năm tô. Nè na chưng pên a sư tai vinh. Lan nè na chưng pên a sư tai vinh. Lan tham chưng pên a cương tai ma. Lan tham chưng pên a cương tai ma. Tai vinh ma cha đăm tap thai. Tai vinh ma cha đăm tap thai. Tai lông tưng cha thiên tap an. Tai lông tưng cha săn nang thiên tap an. Lau a này cấp a bằng a châm a này châm a cấp a sắc. Lau cấp bằng châm này châm cấp sắc. Cấp sắc. Phắc kê păn a ăn a hư thư păn sư hư tổ. Phắc kê ti păn a ăn hư thư, thầy luông ti păn sư hư tổ. Păn a hư bốc sư tham căn a bếc. Păn hư bốc sư tham căn bếc. Sek sư pét căn ham. Sek sư pét căn ham. 33 căn a tổ. 33 căn tổ. Lau này lau tăn a seng. Lau này lau tăn seng. Châm này châm tăn a tam. Chăm đảy chăm tứn tam. Tứn pay tham tăn nả. Tứn pay tham tăn nả. Tứn pay hả tăn lăng. Tứn pay hả tăn lăng. Tứn kheng tam lai ăn. Tứn kheng tam lai ăn. Tứn kheng lông lai nghe. Tứn kheng lông lai nghe. Tam leo tô thứ khay mê tham. Tam leo tô thứ khay mê tham. Teng leo tô thứ kinh tham mê. Teng leo tô thứ kinh tham mê. Tam leo khay lô mă ma thông. Tam leo khay lô mă ma thông. Teng leo păt ngăn lương ma hư. Teng leo păt ngăn lương ma hư. Khảu ma lục ngăn kin cao chư. Khảu ma lục ngăn kin cao chư. Ngăn lương lủng tham kin cao quăn. Ngăn lương lủng tham kin cao quăn. Đảy dú kê 100 pi. Đảy dú kê 100 pi. Đảy dú li pác khúc. Đảy dú li pác khúc. Kê a păn mă hả khai. Pác kê păn mă hả khai. Lung păn mau hả sổ. Khay lung păn mau hả sỏi. Đảy chảy cô lung 300 tàu. Lông đảy chảy cô lung 300 tàu. Ngảu cáu pác sai. Chảy cô ngảu cáu pác sai. Lung li 300 ngang. Lung li 300 ngang. Ngảu dú chắng lâu lăm mà. Cô lung dú chắng lâu lăm mà. Cô lung dú chắng a lam binh. Cô lung dú chắng a lam binh. Pác cả sâm dơng bốc pao châm. Pác cả sâm dơng bốc pao châm. Pác quan sâm dơng ma pao lâu. Pác quan sâm dơng ma pao lâu. Lô nam nhăng chín sa lai tu. Lô nam nhăng chín sa lai tu. Con nam nhăng soi hương lai tang. Con nam nhăng soi hương lai tang. Thả mư thái kê mông cha. Soi thả mư thái kê mông cha. Cha pháp kinh thăng cha. Lông cha pháp kinh thăng cha. Tài quan lâu tăng. Thần tài quan lâu tăng. Tạo phúc pô lô thiên chương. Ma tạo phúc pô lô thiên chương. Thả mư bác cá mi châm. Soi thả mư bác cá mi châm. Mư bác quan mi lâu. Soi dơng mư bác quan mi lâu. Lâu nay lâu lan khan. Lâu nay lâu lan khan. Châm nay châm lan ăn. Châm nay châm lan ăn. Nông cha nhi ninh. Lan ăn hô nông cha nhi ninh. Sì đi ba hô khúc đen pi. Lan ăn khúc này đảy pi đảy li. Lan ăn khúc này đảy pi đảy li. Khảu nam dú tơ ti lan ăn bô pê. Mẳn chen dú tu lươn bô thịt. Bảng xe quên đảy mư trống thính văn đảy. Bảng thư kinh đảy văn trống thính. Lan ăn lặp đảy bên bên lâu khay quang. Châm đảy châm cắp săng. Cắp săng bên lan ăn mi minh. Cắp băng bên lan tham mi chứng. Lan ăn đảy cao chức cao lan. Lan tham đảy cao sưng bình mà. Lan tham đảy cao sưng bình mà. Bảng du lăng cân tha. Du na cân ngờ. Ô du na cân ngờ. Mi áo phước khâu vàng. Mi áo phước khâu vàng. Văn văn mi khẩu than khá sinh. Văn văn mi khẩu than khá sinh. Lâu này lâu lan ăn căm chai. Lâu này lâu lan ăn căm chai. Châm này châm căm seng. Châm này châm căm seng. Căm đảy tham thếp tham văn sít. Ena căm đảy tham thếp tham văn sít. Căm đảy nhị thếp ena văn chai. Căm đảy nhị thếp ena văn chai. Ena thôi khẩu đeo pèo năm tô. Kin thôi khẩu đeo pèo năm tô. Lâu này lâu tân xe. Lâu này lâu tân xe. Châm này châm tân tam. Châm này châm tân tam. Tân môi theo si sao môi tam. Tân si sao môi tam. Kê la lâu kê la kheng tam tô châm. Kê kheng tam tô châm. Kê la kheng lông tô đau. Kê kheng lông tô đau. Kê la pay tham tân na. Kê pay tham tân na. Kê la pay câu tân lăng. Kê pay câu tân lăng. Kê kheng tam tô châm. Tân kheng tam tô châm. Kheng lông tô đau. Kheng lông tô đau. Tam đeo tô thứ thay mê tham. Tam đeo tô thứ thay mê tham. Tam đeo tô thứ kinh tham mê. Tam đeo tô thứ kinh tham mê. Tam đeo khay lô mă ma thông. Tam đeo khay lô mă ma thông. Lâu này lâu lan ăn lâu. Lâu này phạt kê păn ăn hử thư. Lâu này phạt kê ti păn ăn hử thư. Khay lông ti păn thư. Păn ti păn sư tỏ. Păn mả ha sai. Păn máư ha soi. Đảy chaư cô lung 300 tau. Đảy chaư cô lung 300 tau. Ngau cau pát sai. Ngau cau pát sai. Pát sai chăm pát mu. Lảu pát sai chăm pát mu. Pát khửn cô lung 300 tau. Pát khửn cô lung 300 tau. Pát khửn cô ngau cau pát tau. Pát khửn cô ngau cau pát sai. Bác cả săm dơng bốc pao chăm. Bác cả săm dơng bốc pao chăm. Bác cả săm dơng ba pao lau. Bác cả săm dơng ba pao lau. Nang chín xã lai tu. Sông Nam nhăng chín xã lai tu. Con nam năng soi hương lai tam. Con nam năng soi hương lai tam. Sa mư thái kê săm cha lăn cha. Soi sa mư thái kê săm cha lăn cha. Thái kê chu cha thiên sinh thiên pao. Thái kê chu cha thiên sinh thiên pao. Pháp danh sinh phay sinh lý. Pháp danh sinh phay sinh lý. Sĩ sang cô ta. Sĩ sang cô ta. Chính trung vân. Chính trung vân. Khong tam vị chỗ pháp. Pet vị chỗ thầy. Pet vị chỗ thầy. Soi sa mư bác cả mi chăm. Soi sa mư bác cả mi chăm. Soi hương mư bác cả mi lau. Soi hương mư bác quan mi lau. Bác quan mi lau. Lau đe lau lăn en khay pang. Lau lăn en khay pang. Chăm nảy chăm cắp sắp. Chăm nảy chăm cắp sắp. Lau tăn seng chăm tăn tam. Lau tăn seng chăm tăn tam. Tăn seng tam tô chăm. Tăn seng tam tô chăm. Tăn seng lông tô lau. Tăn seng lông tô lau. Tăn seng tam lai ăn. Tăn seng tam lai ăn. Seng lông lai nghe. Tăn seng lông lai nghe. Hát măn hết lông, lông nghe. Lau ana pát sai chăm pát mu. Lau pát sai chăm pát mu. Pát khửn cô lung 300 tau. Pát khửn cô ngau cau pát sai. Bác kê păn ma ư thai păn máư ha thoi. Bác kê đi păn ma ha thai păn máư ha thoi. Păn máư ha thoi. Bác cả săm dơng bốc pao chăm. Bác cả săm dơng bốc pao chăm. Bác quan săm dơng ba pao lau. Bác quan săm dơng ba pao lau. Lông na nhăng chín xã lai tu. Lông nam nhăng chín xã lai tu. Con nam năng soi hương lai tam. Con nam năng soi hương lai tam. Soi sa mư thái kê vi cha. Soi sa mư thái kê vi cha. Thái kê mi an phu tai. Thái kê mi an phu tai hô. Song thiên pek khek tai hô. Song thiên pek khek tai hô. Kinh pha căn thắc tao linh hô. Kinh pha căn thắc tao linh hô. Thái kê khi dông khi ca. Thái kê khi dông khi ca. Sinh trong pháp chung pháp dông pháp phung. Sinh trong pháp chung pháp phung. Pháp phung. Phúc thông pháp chi. Phúc thông pháp chi. Pháp sinh thiên công hà linh vi sinh đi. Pháp sinh công hà linh vi sinh đi. Vi tơ dân vi tình phơ. Vi tơ dân vi tình phơ. Vi châu pháp. Song vi châu pháp. Kinh năm ma kinh lục lan. Kinh năm này. Chén này. Mà chỉ kinh của nó bác trong kinh năm này bác đây. Kinh này. Kinh này. Kinh này. Soi sa mư bác cả mi chăm mà mình. Soi sa mư bác cả mi chăm. Soi hương mư bác quan mi lau. Soi hương mư bác quan mi lau. Lau nảy lau lan sa. Lau nảy lau lục sa. Chăm nảy chăm năm năn. Chăm lục ăn. Nung cha nhi ninh, thì chăm hốc lên phi. Ô nung cha nhi ninh, thì hốc lên phi. Qua lăn nè na khúc nảy đảy pì nè li. Khúc nè na khúc nảy đảy pì nảy li. Khảu nắm du tơ tì lăn nén bô pê. Khảu nắm du tơ tì lăn nén bô pê. Sen du tua lăn lăn tham bô tít. Sen du tu lăn lăn tham bô tít. Bác sẽ kinh đảy mư văn đảy. Bác sẽ kinh đảy mư văn đảy. Văn đảy. Văn 15. Ốc ngô văn 15. Lăn lặp đảy bên bên lau khay qua. Lăn lặp đảy bên bên lau khay qua. Nảy Chăm tứn seng chăm, chăm tứn tam. Seng tam tô chăm. Tứn seng tam tô chăm. Seng lông tô lau. Tứn seng lông tô lau. Lau đảy chảy cô lông chang lau lam ma. Lau đảy chảy cô lông chang lau lam ma. Chảy cô sa chang ha lam pinh. Chảy cô sa chang ha lam pinh. Lau căm chai chăm căm vi. Lau căm chai chăm căm vi. Căm đảy tham thiếp tham văn vi. Căm đảy tham thiếp tham văn vi. Căm đảy 20 mét văn chai. Lan nè khít thôi khảu điêu pèo năm tô. Lan nè khít thôi khảu điêu pèo năm tô. Lau đảy phạt kê tia păn en hử thư. Lau đảy phạt kê tia păn en hử thư. Sai lông ti păn sư tô. Sai lông ti păn sư tô. Sư tham cân bếc. Bọc sư tham cân bếc. Sếc sư pết cân ham. Sếc sư pết cân ham. 33 cân tô. 33 cân tô. Mă ha sai mau ha soi. Mă ha sai mau ha soi. Lau pạt sai chăm pạt mu. Lau pạt sai chăm pạt mu. Pạt khân cô lông 300 tau. Pạt khân cô lông 300 tau. Pạt khân cô ngau 900 tau. Pạt khân cô ngau 900 tau. Bác cả sâm dưỡng bốc pao chăm. Bác cả sâm dưỡng bốc pao chăm. Bác quan sâm dưỡng va pao lau. Bác quan sâm dưỡng va pao lau. Lông na nang chín sa lai tu. Lông na nang chín sa lai tu. Con na nang soi ương lai tam. Con na nang soi ương lai tam. Soi ta mư sai kê hung cha chu cha. Soi ta mư sai kê hung cha chu cha. Tổ sư thánh sư pháp. Có sai kê mê sai lông, sai mô chu sai tao, sai thiên ma sai pháp, pháp tao. Nang a sa nang sin, nang sai cun dăm chá vên vên soi. Mư sai kê tổ sư thánh sư pháp sư chư vị vạn vật. Kê hung a sư chu pháp tao sang, pháp vên vên lộc, pháp vi huyền đường, sai kê chu cha tao len, sai kê hung sư chu kinh trung, kê minh mã tao phúc pô lô thiên chương. Soi tam vi chu pháp, pet cau vi chu thầy. Soi ta mư bác ca mi chăm. Soi ta mư bác ca mi chăm. Soi ương mư bác quan mi lau. Soi ương mư bác quan mi lau. Đảy lau lan tam. Lau nai lau lôk tam. Chăm nai chăm lan en. Chăm nai chăm lôk en. Cha nhi ninh. Lôk en ho nông cha nhi ninh. Pi thê ba hốc kê na pi. Pi hốc cốp lên pi. Lôk en na cốp đảy đảy pi nai li. Lôk en na cốp đảy đảy pi nai li. Nằm tu tơ ti bô pêng. Khâu nằm tu tơ ti bô pêng. Ngân sen dụ tu lơn bô sin. Ngân sen dụ tu lơn bô sin. Bạc sếc kê na đảy mư lôk sin ba na đảy. Bạc sếc kê na đảy mư lôk sin ba na đảy. Bạc sư kê na đảy ba na lôk sin. Bạc sư kê na đảy ba na lôk sin. Một ba na sip ba nhi. Một ba na sip nhi. Si lăp song bốc lan nê na mi chăm. Một si lăp, dù si lăp song bốc lôk nê na mi chăm. Song hương lan sam mi lau. Lăp song hương song va lôk sam mi lau. Lôk nê na lăp đảy bên bên lau khay qua. Lôk nê na lăp đảy bên bên lau khay qua. Chăm nê chăm cớp sắc. Chăm nê chăm cớp sắc. Cớp sắc bên lan en ti ca. Cớp sắc bên lan en ti ca. Cớp băng bên lan sam ti căn. Cớp băng bên lôk sam ti căn. Lôk nê na đảy cáo căn tai vinh. Lôk en đảy cáo căn tai vinh. Lăng sam đảy cáo sưng tai ma. Lôk sam đảy cáo sưng tai ma. Chu lăng cân tha. Bang chu lăng cân tha. Chu na cân ngơ. Bô chu na cân ngơ. Lau nai lau căm chai. Lau nai lau căm chai. Nai chăm căm sứt. Chăm nai chăm căm sứt. Lăng nê na căm đảy tham thiếp tham văn sứt. Lôk en căm đảy tham thiếp tham văn sứt. Lôk sam căm đảy 21 văn chai. Lăng nê na kin thôi khảu điêu pèo năm tô. Lôk en kin thôi khảu điêu pèo năm tô. Chăng păn sư tai vinh. Chăng păn sư tai vinh. Chăng păn cương tai ma. Chăng păn cương tai ma. Tai vinh ma cha đăm nông cha tap sai. Tai vinh ma cha đăm nông cha tap sai. Tai tưng lông nông cha tap ăn. Tai tưng lông nông cha tap ăn. Cha la mi ô chô mi sai. Nông cha la mi ô chô mi sai. Pháp chô sai sin. Sai pháp chô sai sin. Sai ta. Sai mô chô sai ta. Tao phúc pô lô thiên chương. Ma tao phúc pô lô thiên chương. Ta. Sek sư pé cân na. 33 cân tô. 33 cân tô. Lảu đảy tăn seng chăm tăn tam. Lảu đảy tăn seng chăm tăn tam. Tăn seng tam tô chăm. Tăn seng tam tô chăm. Tăn seng lông tô lau. Tăn seng lông tô lau. Teo tô sư say mê sam. Tam teo tô sư say mê sam. Seng teo tô sư kêng sam mê. Seng teo tô sư kêng sam mê. Tam teo pắt khảu mả ma thong. Tam teo pắt khảu mả ma thong. Seng teo pắt ngân nơng ma ư. Seng teo pắt ngân nơng ma ư. Khảu ma lăn nê na kin kao chư. Khảu ma lục ên kin kao chư. Nơng kin kao quăn. Seng nơng lục sao kin kao quăn. Kê pác pi. Đảy dú kê pác pi. Đảy dú đi pác khúc. Đảy dú đi pác khúc. Bác cả sâm dương bốc bao châm. Bác cả sâm dương bốc bao châm. Bác qua sâm dương ba bao lâu. Bác qua sâm dương ba bao lâu. Lộp nam nhăng chín sa lai tu. Lộp nam nhăng chín sa lai tu. Con nam nhăng soi hương lai tam. Con nam nhăng soi hương lai tam. Soi sa mư say kê a hô a. Soi cha a cha. Say, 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 a, kê, kê, hŏ, nông cha ha cha, kô ba lơn nông cha ha cha, mi o, chô lơn chô pháp mi thay, thay pháp chô thay, thiên thay mau chô thay tao, ma tao phúc pô lô tín chương cốc thay kê mê thay lung, thay kê pháp dung pháp kim pháp tiên pháp chăn tao eng tao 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 vạn tao phao. Thay kê cớp bằng thầu thay cớp sắc khổ hùng cha thòng thăm vì chô pháp thi hà bác chô thay. Sa mư bác cá mi châm. Soi sa mư bác cá mi châm. Soi hương mư bác quan mi lâu. Soi hương mư bác quan mi lâu. Lẩu nảy lẩu lan tham. Lẩu nảy lẩu lan tham. Châm nảy châm lan nén. Châm nảy châm lan nén. Lan nén hô nông cha nhi ninh. Lan nén hô nông cha nhi ninh. Nhi a 46 lên a pi. 46 lên pi. Lan nén a khúc nảy đảy pi nảy a li. Lan nén a khúc nảy đảy pi nảy li. Khảu nắm du tơ tí bô pêng. Khảu nắm du tơ tí bô pêng. Sa na du cha lơn a bô thít. Sen du cha lơn bô thít. Sek ngắm a đảy mư thục thính văn a đảy. Pác sek quên đảy mư thục thính văn đảy. Lục 1 văn 12. Lục 1 văn 12. Si lặp song bốc năn nén a mi châm. Si lặp song bốc năn nén mi châm. Sam mi lâu. Lặp song hương song ba lăn sam mi lâu. Nảy lâu lăng nén a cắp bằng. Lâu nảy lâu lăng nén cắp bằng. Châm nảy châm cắp sắc. Châm nảy châm cắp sắc. Lăn nén a cắp chai. Lâu nảy lăn nén cắp chai. Châm nảy châm a cắp vi. Châm nảy châm cắp vi. Lăn nén a cắp đảy 33 văn vi. Lăn nảy cắp đảy 33 văn vi. 11 văn chai. 21 văn chai. Khảu điêu biêu năm tô. Kin a thủi khảu điêu biêu năm tô. Păn a sư tai vinh. Chưng păn sư tai vinh. Chưng păn a cương tai ma. Chưng păn cương tai ma. Tai ma cha đăm nông cha tap sai. Tai ma cha đăm nông cha tap sai. Cha lo ta ba cúc đi ô chô mi khay. Lau tăn a seng chăm tăn a tam. Lau tăn seng chăm nảy chăm tăn tam. Tăn seng tam tô chăm. Tăn seng lông tô lau. Tam điêu tô sư say mê sam. Tam điêu tô sư say mê sam. Seng điêu tô sư kêng sam mê. Seng điêu tô sư kêng sam mê. Điêu pắt khảu mả ma thong. Seng điêu pắt khảu mả ma thong. Seng điêu pắt ngân nơng ma hư. Seng điêu pắt ngân nơng ma hư. Khảu ma lua ên kin kao chư. Khảu ma lua ên kin kao chư. Lơng kin kao căn. Seng lơng kin kao căn. Bô sít. Seng bô gong bô sít. Đảy du kê pác pi. Đảy du kê pác pi. Đảy du li pác khúc. Đảy du li pác khúc. Pháp kê păn a ên a ư thư păn a sư. Pháp kê păn a ên a ư thư thay lung păn sư. Păn mả ha sai. Păn a mau ha soi. Lau pác sai chăm pác mù. Lau pác sai chăm pác mù. Pác khân cô lung tham pác tông. Pác khân cô lung tham pác tông. Pác khân cô ngâu khảu pác châu. Pác khân cô ngâu khảu pác châu. Cái đấy ghi tên vào bạn ạ. Cái túi của ai thì ghi tên vào. Ghi vào người ta đi tiệm có hạn, người ta mới biết cách của mình nhỉ. Lấy cái bút này ghi tên vào. Năm nhăng chín xã lai tù, có năm nhăng soi dương lai tàng. Cảu năm dú tơ ti bô peng. Ngăn sen sê kin đảy bô thi, kin đảy măn sô kinh tăn đảy. Cắp sắc bên lục en ti cao. Cắp băng bên lục tham ti căn. En đảy cáo căn tai bình. En đảy cáo căn tai bình. Lan tham đảy cáo sưng tai mạo. Tham đảy cáo sưng tai mạo. Lăng du lăng căn tha. Lăng du lăng căn tha. Du na căn ngờ. Du na căn ngờ. Lau a tăn a seng chăm a tăn a tam. Lau tăn seng chăm tăn tam. Seng tam tô chăm. Tăn seng tam tô chăm. Tăn seng lông tô lau. Tăn seng lông tô lau. Tam đeo tô sư thai mê sam. Tam đeo tô sư thai mê sam. Seng đeo tô sư kinh tham mê. Seng đeo tô sư kinh tham mê. Tam đeo pắt khảu mả ma thông. Tam đeo pắt khảu mả ma thông. Seng đeo pắt ngăn nơng ma ư. Seng đeo pắt ngăn nơng ma ư. Khảu ma lan en a kin cao chư. Khảu ma lục en kin cao chư. En a nơng lan sam kin cao căn. En nơng lan sam kin cao căn. Lan en a pay toi ma đô nin. Lục en a pay toi ma đô nin. Sam pe tai ping đô cúc tai du kê ban. Tai ping đô cúc tai ban cúc tai ban kê. Nau nè pháp ký Panama sai, sai lông ti Panama. Kê ti Panama sai, sai lông ti Panama sai. Pana ena ư thư, pana thư tô. Pana ena ư thư, pana thư tô. Cân bê, chê chư bê cân nam. Sam sư ba sam pana tô. Pana pana sư tai bình. Sư tai ma. Bắc cả sâm dâng bắc bao chăm. Bắc cả sâm dâng bắc bao lăm. Bắc qua sâm dâng bắc bao lăm. Nam nhang xin a sa lai tu soi. Sa mư thầy kê a. Dâng cha. Thầy kê a hô a dâng cha tảo sinh. Tảo sinh. Pháp ba hùng. Pháp hùng. Thầy kê linh va xuân hoa song tam vi chỗ pháp ti ya vạc chỗ thầy. Sa mư bắc khá mi chăm. Soi tha mư bác cả mi chăm. Soi hưng mư bác quan mi lâu. Sai văn phúc. Sai lâu lan tha ma. Là quân nó chỉ văn phúc nào. Phúc của ông quân vẫn còn phúc nào nào. Chăm a lai, chăm a lan, en na, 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 en na, hô, a, nông cha, nhi, ninh, thi, cha, ba, hô, đê, na, pi. Na, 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 khô, ba, ne, đe, pi, ne, li, khâu, năm, du, tơ, pi, lan, hen, đô, pê, ngân, sệt, du, cha, na, na, lan, sam, bua, thi. Pặc xe kin a đe bưa sung a sik păn đei, pặc sơ kin đei băn a sung sik a lộc, băn a sik pa lăn đen a lặp đei bên bên tàu tây công. Chăm a nè, chăm a cà ba sa lăn đen a ti ca, cất bằng bên đàn thang ti căn, đàn đen a đei ca hao căn tai bình. Hăn ꞌnị ꞌva đảy tỉnh ꞌnị ꞌnọ, au đảy thứ thua đảy ꞌnọ, ꞌnị ꞌnọ. ꞌMắn ꞌmí khảu than ꞌva sính ꞌnga lảu ꞌnị lảu khay cang chum ꞌva ꞌcọ ꞌva sắc cả lảu ꞌva ꞌcọ ꞌva bang chum chum sắc lảu ꞌva ꞌnị pháp kê păn ăn nư thư. Sai lông ti păn sư tổ. Lấy bột canh về đây. Khăn bếc sếc sư pết cẩn ha ma tam síp sang tổ păn ma sai ma. Thảy đảy chạy cô lông chang lảu lam ma. Chạy qua ngau chang ha lam bình ngăng. Ô, ꞌmắn nư thong nghe tay. Ca lảu ha na đảy ha lảu đảy ta na seng chân tần tam. Kiếp seng chân ma kiếp tam kiếp si sao mỏi seng. Alo, ăn cái đi mà. Ăn bác này, ăn cái làm mà tối đi này.